Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim al-'azizil 'alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuksabu abadal aminin. وظهر الداهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين امين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat limpahan taufik dan hidayah serta inayah Allah. Kembali lagi kita pada pagi hari ini bermajlis, bersilaturahim dengan satu niat, yaitu semata-mata kita menjunjung tinggi akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam selalu tercurah ke harian junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan kerabat serta zuriyat tabi'in wa tabi'in ila yaumil qiyamah. Menyambung pelajaran kita bab yang ketiga, yaitu pada menyatakan marah ataupun bahasa Banjarnya adalah panyarikan. Ketahui olehmu bahwasanya marah itu adalah sifat kecelaan, artinya yang tercela, yang sangat banyak mengandung kebinasaan. Dan ini wajib hukumnya kita obati di dalam hati kita. Karena apabila kita berisi sifat marah nang kada disuruh, karena marah itu kan terbagi kepada dua. Ada marah nang terarah, nang disuruh. Nang kedua ada marah itu nang kada dibolehkan atau dilarang. Adapun marah nang disuruh yaitu adalah marah nang terarah, nang artinya manakala orang atau diri kita ataupun orang rumah kita ataupun orang lain manakala ia mengerja dosa atau ia melanggar hukum Allah Subhanahu wa taala atau ia meninggalkan hukum Allah Subhanahu wa taala, maka wajib kita marah dengan gawian atau kelakuan si seseorang yang meninggalkan suruhan Allah taala tadi. Kenapa? Karena Nabi kacem itu juga. Rasulullah itu marah apabila infashat hurmatuhu, artinya apabila dilanggar akan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Adapun marah nang kada dibolehkan, yang di situ banyak kebinasaannya adalah marah nang mengakibatkan diri kita menjadi orang nang binasa. Biasa kalau marah nang kada terarah itu adalah masalah dunia. Manakala kehendak hawa nafsu kita kada terpenuhi, maka nang tampil kaina adalah amarah di dalam diri kita. Setiap manusia itu mempunyai amarah. Setiap manusia, siapapun orangnya, Nabi pun mempunyai marah. Tetapi marah nang terkendali atau marah nang disuruh. Nah, adapun marah nang tercela di dalam agama ini hendaknya di dalam hati kita dan wajib kita mengobatinya. Yang banyak ujar sidin kebinasaan atau kehancuran apabila kita berisi sifat amarah nang kada disuruh, maka yaitu menyebabkan ia pada anggota lahir kita. Pertama, kebinasaannya nang di awak kita
adalah kainah pasti terjadinya perbuatan anarkis, yaitu bisa awak kita, batis kita, tangan kita bisa memukul orang. Kenapa? Karena timbul daripada sifat amarah tadi. Contohnya apabila kita sarik lawan anak bisa memukul, atau kita sarik lawan orang bisa menampar. Ujar nang kawan luput ikam kuitan ditampilin ada aja tak kulipai kopi hasidin. Maksud luput tuh artinya nyawa kada boleh. Yang hari apabila orang ini kada mengerti ikan diri nganga ya kan. Nah, jadi sebab pertama kebinasaan apabila adalah syaitan dan nafsu yang menguasai akal kita, amarah nang timbul pertama pasti kena perbuatan anarkis, bah hancur ya jelburun semalam bakalahi lawan bini ya kan nang ditimbai apa alat perabotan rumah. Ini akibat amarah nang kada terarah. Akibatnya tangan umpat marah nang turun daripada asalnya hati, batis pun umpat juga. Sarik lawan kucing, kucing ditendang. Apa salahku, ujar kucing? Aku hanya sekadar minta tulang. Begitulah kesalahanku, ujar kucing. Apakah ada hukumnya? Nyawa kena di akhirat pacangan dihukum Allah Ta'ala. Salah undang apa? Aku minta tulang, cuma kada pada. Jangan asal kada mendai sariknya kita mintuna yang memang tadi nafsu kita nang ditopangi oleh syaitan itu bisa memancing amarah kita. Apakah baik di diri kita, di kaya orang, di anak, di bini, di orang, iya toh apabila ada sudah kesempatan untuk marah, maka nang timbul pertama adalah akal nang sehat. Gunakan akal, jangan langsung nafsu. Karena apabila nafsu pasti kena pertama perbuatan anarkis. Ia nang bisa menampar tak sedikit-sedikit tampar tak kandangan cingnya. Apa gak hubungannya dengan kandangan? Ada seberat orang kandangan tu jaga. Misalnya contoh ya kan. Nah, apabila amarah itu ya kayak itu maksudnya, ya kan. Nah, karena kan akalnya tertutup oleh nafsu, nang menang adalah nafsu syaitan. Aturannya akal nang menang, nang minta. Nang kedua kebinasaannya yaitu bisa kena batisnya atau kakinya menginjak atau dapat menyipak akan nang kada dikatujuinya. Nah, itu akibat marah. Kendaraan barang aja ditinjak karena kamu muyakan bono sudah napa menyalingar kada mau juga mau bener ini dasar paninggalan kuitan kalau bisa berarti ditinjak karabah ya kan sekali diitihi kada di minyaknya kada ada nyata kita mau hidup. Nah ini ya kan jadi amarah kita ini harus nang tampil pertama adalah akal basyariah kita, jangan nafsu, jangan. Makanya ujar Nabi, orang yang marah itu awalnya adalah seperti orang yang gila, tapi akhirnya adalah penyesalan. Sudah luka anak, sudah masuk ke rumah sakit, hanya menyesal. Waktu itu tadi kenapa jadi kada hilang akalnya? Karena yang menguasai adalah nafsu syaitan. Dihalak sudah, yaitu kalau sebenarnya awak sidin. Karena nang menguasai ini syaitan lawan nafsu. Kada kau diangkat awak sin karena apa? Karena nafsu dan syaitan tadi nang kuat, bukan akal basyariah.
Al-Quran, di dalam Al-Quran, wal kazimina al-ghaiza wal 'afina 'anil nas. Ini orang nang dapat rahmat Allah Ta'ala, orang nang menahan amarahnya. Di ketika ia kawam melampiaskan amarahnya, lalu ia kawam menahan amarahnya tadi. Nah, ini orang nang hebat. Karena ujar Nabi, orang nang hebat, orang nang kuat itu bukan orang nang jagal, seterek kada, orang nang ganal awaknya kada, kawam marabahakan sapi seorangan misalnya. Ada nangaran hebat tuh orang nang kawam menahan dirinya di ketika ada kesempatan untuk marah, itu orang nang hebat. Manakala laginya dicaci maki, bahkan ditampar, ditinjak, disambati dan sebagainya, ya kau menahan berdiam saja, ya kah? Disitulah kehebatan inya. Wal kaziminal ghaiza, orang ini mendapat rahmat, wal 'afina 'anil nas, dan orang nang kawa memaafi manusia sesama. Ini orang bahati malaikat. Wal 'afina 'anil nas, orang nang memaafi kesalahan manusia. Kalau kita minta maaf mudah, tetapi memaafkan sangatlah sulit bin sulit. Ngalih, ya kan? Kalau minta maaf mudah aja, tapi memaafkan itu sulit. Apalagi kita telah sudah dicaci makinya, disambatinya, bahkan awak kita disakitinya. Lah, apabila kawa wal 'afina 'anil nas, berarti sama dengan hati Rasulullah. Karena Nabi perhatian sidin kata itu, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk akan kaumku karena mereka kada tahu. Ampuni ya Allah. Manakala ada kesempatan untuk memaafkan, jangan maafkan. Artinya di ketika itulah kita mutabaah lawan Nabi. Karena kita berataan disuruh mengikut sebagaimana hati Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan apabila nang ketiga, kebinasaan nang ketiga adalah karena sampai inya membunuh orang akibat daripada karena nafsu nang tampil dari syaitan, bukan akal. Kenapa jadi sampai terbunuh kuitan? Kenapa sampai terbunuh dang sana? Akibat apa? Akibat nafsu syaitan nang bicara, bukan akal lagi. Kenapa? Soalnya pasti nang disoalakan dunia semata-mata. Karena kasasarikan lawan anak bisa tak? Karena sari kelawan dang sana gara-gara masalah warisan nang seikung banyak, seikung sedikit. Laluan membunuh nang ading lawan nang kakak misalnya. Gara-gara apa? Gara-gara nafsu dan syaitan. Dunia semata-mata. Terjadinya pembunuhan pertama di alam dunia, yaitu antara Qabil dan Habil, anak Nabi Adam. Habil dikawinkan dengan nang kada bungas, si Qabil dikawinkan lawan nang tabumas, sedangkan Qabil ini ading lalu bahiri. Nah, jadi namaran bahiri itu mulai zaman Nabi Adam juga. Kawin silang bahiri, ya kan? Jadi Qabil itu dikawinkan dengan nang tabungas, si Habil kada. Lalu berpikir, ya kan, kacam apa supaya anjing dari bunuh aja. Duduk kayak si Qabil ini melihat di padang pasir itu, melihat burung tuh, ya kan, bakal lawan kawannya nih, kalau kada salah kisahnya. Lalu burung ini mengambil batu, ditawaknya burung si ikung ini pecah kepala. Nah, lalu ada pikiran insting di otak, kayak ini caranya membunuh. Esokan harinya laksanakan lah bada'i'ul zuhur kalau pada saat kitabnya. Lalu karena sudah ada pelajaran itu,
jika dibunuhnya si Qabil ini dengan cara batu tadi, sebagaimana contoh burung kalau pada salah. Nah, maka wa tuqbila min ahadima wa lam yutaqabbal min al-akhar di dalam Al-Qur'an. Artinya si Qabil ini nang diterima karena dia kadang ada niat sedikit pun untuk membunuh. Wa lam yutaqabbal min al-akhar, nah kada diterima si Habil ini. Jadi nangaran artinya bahirian mulai zaman baharinya sudah ya kan si anak ya kan nang ading lawan si kakak kawin tadi ya kan si Habil nang kawin cuman nang ading tabunga sampai seorang pina uyuh sedikit ya kan lo sarikai. Nah ini ya kan zaman baharinya nah sampai wah ini jaga nang pedagang sama pedagang, nang jadi guru sama jadi guru, yang duduk sama nang duduk sama-sama profesi, jaga dihinggapinya akan hasad bahirian. Lalu ujar Nabi SAW di dalam kitab Maraqil Ubudiyah bahwasanya sifat manusia itu ada 4 macam. Pertama ada sifat sabuiyah, artinya sifat binatang buas. Nang kedua al-bahimiyah, sifat binatang biasa. Nang ketiga sifat syaitaniyah. Nang keempat sifat rabbaniyah. Maka sabarataan itu andaknya di dalam hati tersimpul. Jangan nampaknya karena di dirinya masing-masing apa nang menonjol di dirinya, apakah sifat kebinatangan atau sifat syaitan atau sifat ketuhanan. Ketahuan 4 macam. Jangan andaknya di dalam hati. Nah ini. Lalu di dalam manusia ini ada 4 macam pulang sifatnya. Ada seperti anjing, ada sifatnya seperti babi, ada sifatnya seperti syaitan, ada sifatnya seperti hakim. Kalau hakim orang yang baik, ya kan? Syaitan ya tadi kalah akal. Anjing yaitu sifat ghadab, sifat marah. Jadi kalau orang marah itu perumpamaan seperti anjing nang malolong di kita. Ya kan? Andaknya di awak kita berataan. Nah, nang di dalam hati ini wajib kita mengobatinya dengan sifat-sifat mahmudah. Jadi dikeluarkan sifat nang ini nang kada baik, sifat kebinatangan. Contohnya sifat hendak banyak itu binatang. Sifat rakus, hendak banyak terus, ya kan? Hendak paling hebat, ya toh. Sifat binatang tuh tahu makan dia. Jangan kada tahu kisah uyuh, kada tahu yang penting udah makan nabi saya. Kalau bang kisah bersembahyangan mana itu sifat binatang. Sifat binatang buas hendak menguasai. Pokoknya apabila undak ada kawan di situ undak bunuh nyawa. Nah, ini sifat sabuiyah. Ini ada di dalam hati manusia masing-masing. Nang wajib dihilangkan dan dibersihi. Sifat binatang tadi hendak nyaman ke binatang tak. Hendak nyaman indah ngalih, kurang suruhnya ngalih. Nah, kayak apa caranya? Karena kita disuruh menyamanakan orang, bukan menyulitkan orang. Ya kan Rasulullah itu yassiru wala tu'assiru. Berilah kemudahan ujar mandi,
wala tu'assiru, jangan diulah sulit. Ya memang kayak itu tadi. Jadi kita ini disuruh Nabi memudahkan, jangan mensulitkan. Jadi di dalam diri kita ini ada sifat kebinatangan. Ada binatang buas, ada binatang yang biasa. Ya kan? Binatang biasa manusia ini ada seperti kambing. Kambing tahu kan lah, ada ketujuh mandinya. Ini sifat kebinatangannya nih. Ada sifat syaitan. Sifat syaitan ini ya itu bang tadi. Orangnya masya Allah. Katu di mana manggawi dosa, syaitan ngarannya. Ada nang tabaik, nang keempat sifat Rabbani, orangnya bagus, sembahyang. Nah, ya kan? Ini sifat nang barataan ada di dalam hati masing-masing. Nah, buangin nang kada baik, maka tak banyak nang kada baik 3 macam. 1 dia nang bagus. 1 nang kada baik, nang baik. 3-nya sisanya nang kada baik barataan. Ya kan? Nah, minta. Dan adalah di dalam hati akan tertanam sifat dendam akibat marah tadi. Ini itu Allah bila orang sarik nih, sarik karena maka dekat tak tulusakan apa kemarahannya tadi lalu membukut tadi dalam hati. Apabila sudah dendam, ini kena bisa membunuh. Kena nyawa hawasnya, kata kena nyawa udah balas, ya kan? Kayak itu kalimahnya, ini sudah ada dendam, artinya hendak membalas kena gara-gara amarah tadi. Walau amarahnya kala ini mengungkapkan di ketika itu, ya kan? Ini tapi melampiaskannya kainah jadinya awas nyawa. Ya nambah kelahian tuh tetamu di jalan, ya nambah sama landing tuh. Nah, gara-gara amarah tadi. Dan terjadinya dengki dan hasad akibat karena marah atau amarah tadilah. Orang jadi dengki, jadi hasad kenapa? Karena sarik. Di mana sariknya? Inya sarik, kawan ini dapat nikmat, inya kada lalu sarik. Maka ujar Nabi, al hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatabah. Hasad itu memakan kebaikan kita, nang kita uyuh beribadat tumbang tumbalik sembahyang puasa, tapi hilang hangus terbakar gara-gara sifat iri dan dengki. Nah ini ya kan, jadi nang pacangan merusak akan amal kita, wajib kita obati, kita hilangkan. Alhamdulillah katujuh ibadat, alhamdulillah, tetapi menjaga jangan sampai ada hasad di hati kita ketika kita melihat kawan kita yang sesama Islam mendapat nikmat atau hati kita pada katujuh, maka akhirnya akibatnya amal ibadat kita hangus dimakan api, yaitu api hasad. Beribadat ujar guru nyaman, mudah beribadat, tetapi menjaga ibadat kita jangan sampai hangus itu sangatlah sulit bin sulit. Kada kawa sedikit ada penyakit. Nah oleh sebab itu kita disuruh menuntut ilmu tasawuf, ilmu akhlak, ilmu tata cara supaya amal kita bersih, jangan hilang. Sesudah kita menuntut ilmu fikih, ilmu tauhid tentang ketuhanan, mengiktikadkan iktikad yang benar, kemudian mengaji ilmu tentang penyembahan kepada Allah Ta'ala. Nah, yang ketiga, yang terakhir, yang dikaji sampai mati adalah tentang membersihkan hati, tentang membersihkan masalah amal ibadat kita. Walau ibadat kita banyak, tapi ya hati kita dengki, hati kita takabur, hati kita ria, maka amal kita tidak akan diterima. Karena Allah hanya menerima nang barasi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin, seumur hidup beriman, mati membawa iman sempurna, segala hajat kita dikabulkan Allah,
dan Allah memanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya ala tilkan niyat wa ila hadratin nabi wa ahli baitihi karam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. ونعوذ بالله من أهل النار. نسألك حبك وحب نبيك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا حميد يا مبني يا معين يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمر معاه انتهى من